ayat ko mailiwa unay ken ka kasladya may liwliwa daytoy rikna sapay kuma di mapiit sumangpet ka ket siya pa'y tiada kita kaunggan ket amo no siya daytay agmay-maysa kan-kanayon awag mo ti pagpadaanan ay nagrigat kastoy man kasasaan kaanon to sikaken siya kay agganyan o biyag ko uray sa pali apagilian iayan mo dito'y puso sikapay lang kakastati hinasudi daytoy ayan namnamae panagsugli dito'y ganyan. Ayan, welcome to my YouTube channel. Musika ni Agnes Damiano. Maraming salamat po. Biyag ko uray sa pali apagilian iayan mo dito'y puso sikapay lang kakastati kinasodi daytoy ayan namnamae panagsubli dito'y ganyan namnamae panagsubli dito'y namnamae panagsubli